Hello, tuni cu video editing dan te tlawmpal te ka rak kan share hna lai. InShot timi te hi nan neih rih lo si ahcun cun App Store ah khin kal u law download nan tuah te u. Search timi te kha nan hmeh lai i InShot timi te kha nan hmeh piak lai. Mah ti cun mah InShot timi te hi download nan tuah piak lai. Mah ti cun InShot timi te ah khan nan kal ṭhan lai. Cun video timi te kha nan hmeh lai. Cun new timi te kha nan hmeh piak ṭhan lai. Nan duhmi video paoh kha nan thim piak lai. Mah ti cun kha a hringmi te khi nan hmeh piak lai. Mah ti cun an ceu deuh seh tiah khan tuah nan duh si ahcun filter te khi hmet ulaw a cung te khi filter timi te khi hmet ṭhan u. Ah khin a phunphun in thim dingmi um le a rannak deuh khan ka hei tuah ko lai le bright timi te hi ka hei thim piak lai. Le 100% khi cu tam tuk caah khan tari hrawnghrang ka chiah piak. Cun a changta ka video te zong kha tari in ka hei tuah piak, bright te ka hmeh ṭhan. Tari hrawnghrang ka hei tuah piak. Cun a changta zong khi tari in ka hei tuah piak. Mah dih khawh cun ai zahmi te khin hmeh piak lai. Mah dih cun na video te kha rang deuh seh ti na duh si ah khan cun speed timi te hmeh piak lai. Mah ti kha rang na hmeh piak lai i speed timi te khi na hmeh lai. Mah dih cun ka rangmi te na ṭhial piak lai i na duh cun two tiang zong hmeh kho seh mah vialte in a rang tuk. Cucaah cun a lai tiang te khan chiah piak lai. Mah cun a lai ta te ah khan na kal ṭhan lai i speed timi te khan na hmeh piak ṭhan lai. Mah dih cun a senmi hi kha ti khan na kal piak ṭhan lai. Speed timi te khan hmeh piak ṭhan lai. Cun a lai te ah khan na chiah piak lai. Cun ai zahmi te khan na hmeh piak ṭhan lai. Mah dih cun na duh lomi te kha na van bia ka te hna hramthawk salary te hna na duh lo sual si na hmeh piak lai i delete timi te kha na hmeh piak lai. Kha salary kha ca lo cang. Mah cun kha tlawmpal te kha van rang deuh. Mah dih khawh cun catial piak nan duh si ahcun T timi te kha nan hmeh piak lai. Cun text T timi te nan hmeh ṭhan lai. I nan duhmi ca paoh ka ṭial khawh si. Kan bia ka dum ka dum tiah ka ṭial piak ko lai. Mah dih cun ai zahmi te khin hmeh piak lai. Mah ka ti khin nan duhmi color paoh khi tuah khawh si. Mah cun a ca te kha nan duhmi paoh kha thim piak khawh si. Mah ti cun a cung te i ka hmiami te khi mah ti khin save ti te khin nan tuah piak lai. Le 1080p te khi kan rak tuah piak. Mah ti khawh cun save timi te hin hmeh piak lai. Le mah te khin rak ka save lai. A sau deuh lai caah khan tlawmpal tlawmpal tete in video edit ning te kha ka rak post ṭhan te lai. Nan ka zoh caah kai lawm.